ile mauta. Olo utama. Olo utama. Sota omau. Ile mauta. Oh yeah. Fia. Fia. Ile meuma. Ile mauta. Olo utama. Olo utama. Ile meuma. Ile mauta. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy. Everything's alright. Shadows on my back, full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange. Storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Thank you, Lord. Love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wipe clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. In Father's house. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my
Praise the Lord. Praise the Lord. If your rides began to back chat, thank you, Jesus. Amen. Man, now you're my receiver. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Apa yang kau lang asiban ni saya? Yun nga. Amen. Sota uma Yaleni. Yup. ile mauta. Olo utama. Olo utama. Sota uma ile mauta. Oh yeah, ile fia. Lord. Fia. Yaleni. Amen. Ilele me uma. Ile mauta. Olo utama. Olo utama. Ilele me uma. Oh yeah, ile fia. Oh yeah, ile fia. Lord. Thank you, Lord. Asana pasti satu aing may nagtarensa. Yup. Mama, magtana ni saya. Kailangan nila yun. Asana po iyan. Praise God. Come and go with me. Ya, luwala yung Lord siya. Sumayon mo, dila to. To my father's Ya, si. Aw, nali. Siwa ba pala? Siwa mo yan. Yup. Moment, you understand me. my father's house. Where there is joy, where there is joy, where there is joy. Lord, Everything's alright. oh, everything's alright. Yes. Amen. And then about to spend the night. Everything's alright. Whoa. Amen. But I'm about to Sua, ya kita lihat sini saya. Ya, betul betul itu ya, Florence. Lord. Yoi. Kolai puru apa malam depan ya siapa ya, yo. Kolai puru awi pun saya. Lord. Oli. Ya, oli malos sila. Amen. Lord. Olo utama. Ile mauta. Oh yeah. Oh yeah, ile fia. Oh yeah, ile fia. Oh yeah, ile fia. Lord. Faatuatua lo pata pata ulang ay lo pana ya masiba lava oi. Lord.
through the valley, shadows on my back. Heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange. Storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. And no more fear or doubt. Everything is alright in my Father's house. In Father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Lord, amen. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's Lord, mata mo pia de uma. Nossa, ele. Lord. where there is joy. Where Where there is joy. Where there is joy. Yeah, let's do that. Yup. Praise God. Hallelujah. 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 Yeah, let's go next time out. Let's go after tele lo ang alele malo lo fa yo mato tangata. Wa oli lava o mato lo tole next time out. Ilo lele malo matango fie. Fa mai lele me o mai le maota o ele atua. Hallelujah. Emoni mafa maoni ya upuleli e. Tamawa mato to yang yanti oe ya awase fa so le next time out. Leli e ele au nga e fa tava ala au ne nei tu waso tamale ase fa so la fa se me wa e au maya moa u leli e o te sheina le tu e manui e fa se lot le nei tai au tama fa ye lo manga pa ia le tu e moli o le upu I ai lot mo fina nga lo le tu tama e mo lava o I fa tonu fa potwai lau au no tau tala lau wa fionga pa ia leli e Tamama to vala au nei tai ia fa au mai leli ia lau au na ia ile mana o le toto o Yesu Keriso lau fa au ngale tua ia io mato tangata fa mania media ese le tua io tala ia ilo fina ngalo lo mato watua tamaile se me fa leonga lo mato tinga ya te oi ia fo ia te elo viinga le fata va ai lau au na io no o Yesu ala tua le talo le nei tai au amen amen hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Oka. Eo. Coefficivo. Vi li. Wonderful, wonderful, wonderful. Amen. Esele masango fia upo pese. Amen. Vataile atua. Ia ito mai manga va ai aviate ilatu. Ia. Olo langina pese. Amen. Taile tuele to mai manga vaa ia o Faatuatua ia e pape nao na usui nai pese evi ia ile tua amene pa taile tua pa talo pa tule aingo le tua amene ia mai lava I te tai fo yo le nei fo polo kalame polo nei fo ia la hata ia ile anga le lengo le tua pa talo pa tule ngata ko ile o e mo faio na pale mai fai na mau nei polo kalame le nei time po sei si foi time Amen. Ia ile anga le leo le atua. Amen. Patalo pantu. Suafa manumalo. Le suafa e mawalunga e lo loto e lau tele. E sua malie malo lolo Yesu Keriso. Mo oe mo au ile ataimi malea taimi. Amen. Taimi umo leola. Amen. Hallelujah. So patalo patu ai le tu aso. Taute ipo. Taute amo. Pata mafa lava le atua e lona lava vi inga. Amen. Le tau langa siva, le tau le lava le tu ainga tau langa. Amen. O e foi na le nei tai amo ia. Ia le anga le leo le tua. Amen. Thank you Lord. Amen. Ia le tua ia pata lo pati so sentas au ona le tua fale tua. Ia o pe lava le tu vine o ia le anga le leo le tua. Ia e paptope pata lo fa nei tai au so mato tamata itai ia le sunga ia bishop. Elia Tavai, amen. Ia I America Samoa, amen.
Ia le anga le leo le tuelan au na ia ma una vai ese po le nei po I tutino keriso le alofa tunoa. Ia le anga le leo le tua le fa pito au ngapa se fa metalanga. Amania le tua I ekalesia ese le metutisi le efakasa. Amene. Le Maaola, amene, worship center, amene, ole asofitu, amene, y ole later day saints, amene, ekalesia ese me saku, whatever denomination, amene, etasi lava le pa amanu tata sayai, y ole tato au na lea mole atua, amene, y yaleli e wila vene ese label, amene, aya, tato teo mai pa atasi tato le tutino keriso. Ia tato te au na mola tato atua soifua. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Oli lava loto neita e au ile atua. Ia e whapena na siva. Amen. E waka whapena le taimi fa ua vatu sina fa asoa I se me fa ua. Anga le ile atua ia te au ia le soi taimi. Ia e manui aloka loko I siva mapese. Amen. Ia le li. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, critics to you all. Amen. For you to join my nature out. Wherever you are. Amen. Pamanuia le tua. Ia mai atu ese lalani. Amen. Amnia mai le tua ese tato malo. Amen. Le au le malo, le masiofo. Le pale mia, ma le kapeneta. Sa ita yam tanga luenga ese tono Samoa. Amen. Ia ile anga le leo le tua. Pape angainga. Ia olo pape nao na sau simtanga luenga isose lava panga pa yatu le anga le leo le tua ala le nga luenga fai awo fo ine ngala ya te tanto le tapua inga na itina matamama tutua tono lava panga taitas amene olo fa le favor le tapua talo amene ile ataini male ataini fa no manu ile atua wase manuia Motama fa na wa Samoa. Amen. Hallelujah. Pele mentioning ala lo suwafa. Atatalo atato matua. Betua pa yatu tama fa na wa Samoa. Ile atafa male atafa. So la like ya itonu. Ole fo yo te ya itonu. Ile atatalo. Amen. So vi ile tua. Praise the Lord. Nakta fo ile awone ngalo ma one misi. Itatalo fa malo longa le tua. E ala I fa lava keriso. Ia ita tono fale mai tono se tato watu no o Samoa. Se tafe a ile. Ma fe ngalu ai. Le fa malo longa Yesu keriso. Se tono so se fale mai. Se o mafatia, se o ilungo sona moenga. Wale ma tono oya. Pa yatu fa malo longa keriso. E ala ngalu e fai. Ali imatama ita soifua. Ali imatama ita ifo mai. Alingata ilea health professionals ito tono le o fale mai ia e ala to ile fa malo longa keriso ia alingata ilea le lalo lanya atua se tasi o mo mia fa malo longa keriso le tino sili le loto maleanga kato va aine vai tawa femisa inga imawa tulu o mamalo olo o yai lava le fia pesosoani aya o lautu talo malatu talo Payatu, payane, paifo, paimaya le neitayao. Tato te mawaile malo longa latino. Sili le lotso. Via le li. Wai fo ese tasio fia aima fia ino. Sauni ele atua ni angelu. Ia efa pe nao na anga le ielo fia aima fia ino. Ele umfai ono tato fisoso ani atu iai. Ai ia iai le anga le iole atu. Awai ea oe ma. Wama natu ma iai le atua. Wai oe ma. Wa ele mativa ai se mea ai. O se mea inu. Aya nga le atu olo sua la verkate. Amen. Olo sua la lau kate le neita yao. E te le ofia ai ma e fia inu. Aya e mana tua le neita yao. Ia ilato olo ofia ai ma fia fe inu. Ia ile ai tu ma le atafa le lalolangi. Amen. So vi ia la le atu le neita waso. Hallelujah. Fia lava le loto ile atua. Ia ilona langa le lei. O ma nava me neta e au. Fa fuase ina molo extra na po. Amen. Hallelujah. Pa melesio tama. Ia ngai tele au tupe o fakuloa. Io e koe avengi sila I kau lako fale. Ai avi. Ia le atu el malosi. Amen. Fa fawina ile aso. Ia e fa pena ona.
Ona nga le mai le tua yo tatu tangata. Thank you, Lord. Ia o le lala fa se fa asua. Amen. Ia le fa se upoe. Tau fai le au na o se neu fa mania mai le tua ia te au. Ia tau fai fa e share atu mo oe. Ia a fe manui ai o evi ia le tua. Ai a fai fa ia le o au te manui ai. O lo te le lava media. Ele ngata ile o le au fa asua. Ia a fai le o au. Ia o lo ta pena ile tua le istangata. E manui ai oe. Amen. Ta pena fa ile tua le istangata. Emmanuel, yeah, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Ya di ele tua amen. Ya wal nava ya so la sa tua nai. Ya au na le tua sa la tu. O le la alu lo mana tua fa nei fa na wa o ngai tono se tata wa no. Ya ile anga le yo le tua amen. Ya ngalwenga nei fa ya onga ya ona tata fa na fo le po ina. Ia ole anta mai ma le poto sala lau ia ile anga le leo le tua ia ngata le ia te tonu lava le mea o loo e ai fa manui atu le tua le nei tae fa manui me o to moa amen hallelujah moa o malo ainga praise God amen ia safa manatu ile la sale pama amen la sale pama so le nei lava yaso ia fa mai isi ai bo uma nga kai ni but you know what e ola pe yo tato loto le fa ola tanga le tua o popo nga le mesia ma me uma na o ya te ia o tato mo wele nei ola tanga o tato yai le ala foi la le ele masani lo mutsu tuloi ona over ape ai o ke walu cause e remind lava ya te le alofa fai pe o le tua ma le apele pele ino o lo so i fuoco lo wola o tato yai le nei manuia o tato yai so ele ma fai la na o fa angalo ina po angalo le mesia ma mea na tutupu ya te ia wa la yo na o mo le manuia le nei tai au amen ma so umo lo wola ma mea fo i wa o ma fai ona o mo me nei tai au ia ona o na lo fa pe ya te au le tangata fa so va amen hallelujah tua etalia ola amen. Pues like kiki me tocó pelea. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Moni lava upol pelea mo al neba yaso. Amen. Lo wat suai o wa ole nei. Wa lava le nei na pasal tau roi oe lo ke riso. Wa lava le nei na e popua ngati ai le tua. Lo walo pele. Ia mo amen. Na ia o mola. Amen, wonderful. Mai lo wali o ole ne abena foi se bala ale tua ne tua se mane mai aso e tua ole ne ona vale ne na matangai mama sai lo tua lo wali fa onga no sa sa ono ole tangata pa tau wa ole tangata tau ma fai mo oe lo tua amen mo Jesus fire, hello, what's who I am? Zalia ola uta ola nalia. Amen. Ele ali. Família foi salam o tabi tei. Você foi uma lua. Santo foi esse la fia. Amen. La uma ina foi ana au na le time ma le time. Amen. Praise the Lord. Praise God. Amen. Familia le ole salamo e iba fulma le lua
Ilona fai upe sifunu male lua. E tupu ola le tangata mi o tonu. E pei o le pama. E tupu tele e pei o le arasi le panona. Amen. O e utatoina i le falo yoba. E tupu ola i lato i loto wao lo Faatuatua. A o ina urusina. Lato te fua mai pea lava. Amen. E malolosi. Malau ola i lato. Ina ia iloa ai o Yehova. E tonu ia. O lo papa ia. E le o ia te ia po i se ami o leanga. Amen. E a o e kupu la ola. O e kupu kele. Amen. Hallelujah. O foi aku ele atua. O le ame nga le fonga nga fola le awala i pama. Amen. E ta ua le me o le pama i Jerusalem ma Israel. Amen. La why not this yala au ala wa au mai yale pama. Praise God. Le botato va ai. Yo la foi pama i tono tato atu no. Ya le peke ke va ai wa o le pama kai piste niu ko ile a. Praise the Lord. Me ka ke va ai ia tono ne atu no ia lo ia niu ko ia mawalunga mafala. Amen. Vi ile tua. Ale pa mai le tua e tupu la ola. Let's ngata mi tono. O le tangata e tonu lana amio. Amio tonu e tonu lana amio. E o tonu la amio. O tonu po ila amio. Mai ale le upo le fiona pa ia le tua. Amen. E ai le tato amio tonu. O le tato amio tonu e pisi ia. E pe o le io le mai. Amen. Wema ai la amio tonu ma la amio tonu. E pisi kani o kongu le fai mai ele fionga pa ia le atua. Ale fai mai lava le fionga pa ia le atua. E tupu ola. Le tangata ami o tonu. E pei ole mama. Amen. E tupu tele. E pei ole a. E pei ole arasi le panona. E o fia liu arasi. O fia liu arasi ang itaya. Amen. Matang o fia upole atua. Veku. Oh, I say me wa mai ale pama. Why not Felila? Why not Sesi lava la au? I fa mai wa mai lava fa mai e pei o e ma o pe atono atavio. Ai tu pola ola e pei ole a. E pei ole pama. Ma pei ole a. E kupu ola e pei ole pama. Ai kupu kele e pei ole a. E pei ole le arasi le panona. Vi ia tua. O fe akule ale tua. A faila o ke kupu kele. A fai o ke kupu kangola ola. Nga e fakinga mai ala o e mai e fala ile ala. Ai la ala ai no ke viso. Amen. O ve akuvi ia o ele tua. Amen. Pole alo la ola. Pole alo ola tele. Amen. Malo tupu tele. Fatanga o e faki mai o e. E fala ile ala. Amen. Awale ke riso. Amen. Famela malanga fa atupo ke riso. Amen. Saka kaulanga lola aku ngi red carpets la ko wi malanga ile le faola. Amen. Aya. Famela is red carpets. Aya. Wo fati mayo a ola upama. Wo fola ile ala. Amen. Amen. E me ko na fiona pa ia le tu ole pama. Amen. O se la aule tono ta tono Israel ma Jerusalem. Amen. Famela le ngate deep rooted. Amen. E mawalano le au le au. Ai pe ko e poko i fo ilele anu ilelo le a. Ia na pe le fo a fo ilele ona ase. Vingi fa aka amino ia pe fa e ran pe cup fo ilele a. Pe scoop fo ilele le ola le a o le pama. Ai tupu mawalunga ele ngate tupu te halu ilalo di. Ai ko e flourish no me. Amen. Hallelujah. A ola ina yai matsangi. Ole olanga ne ma le ka we atunu o mala fa le natura ai le lo le ola ma le tu. Amen. Me ola itaiminga e mai le malo sianga. Amen. E fa inga ta fo yona ona ngausia le ala ai nga faki mai lava e fola ile ala. Amen. E fola ile ala
E au fa pe nga lai ka ua ngi ka ya. O e kupu ola ola. O tupu tele. Amen. Pa me e tupu ola ola le tangata ami o tonu. E tupu tele foi. E pe o le a rasi le panuna. O kangolo au ya au mai te pletu. A fai la o tupu la ola ola. A fai o tupu tele le atua. Hallelujah. I lo le lei malo matango fie. A wai le tonu. Ma ato toa la wa mio yo luma. Le atua fati mai a o le nei taia. E fola i le ala. Awa nga yetu le Mesia. Amen. Praise God. Awa nga yetu la malanga fatuku. Amen. Awa ne yaba yaso tato te failonga ina. Ole malanga fatuku keriso. Tele me sa tupu waila le malanga le al keriso. Ole a fatuina ola salo ma ye what? Ole fangu ala pasta na uina ayele. Ele tina ao le keriso. Oa o mea o mai ana fai mai le keriso. O mea o mo le fatai muanga. O lona tanunga. Amene. Wa vai ka ko ke leilo le fai mai a keriso. O mea ia. O tai muanga. O lo maliu. Amene le maliu le o keriso. No fa pele le ni tsaya le tua. O le ala malo tupu tsa ola o la po o fefete. Amen. Le tua Fatima ya o le ni tsaya. E fola ile ala le tua. E te fio ai le ali ie. Fatima ya o la você arasi, o tu tele le tua. Ai le otonu la wa mio yo numa le tua. Fatima ya la tsangata. Sama e fola ile ala. Amen. Awa o elo keriso. E a fio ai le tua. O tu pona ona foi. Ma fala. Ona olo le lei ma lo masango fie. Ai le tu ina ai le ali e lo fia au na ma lo fia tau ma fai ante o le tua. Au mai o le tua. A fai la o la pe o se pama. O se arasi le nei taia. Le tua te fai amano antu lo tangata. Se Fatima ya lo tangata le tua. E fola ile ala. E malanga ai. Matamo fie me sa fai ele fine. Ina wa fe keriso. Faile, sali suanga mal paseka. Famina ya na ya solo i vai o keriso. Ile fangu ala pasa. Ayana le malu neva yaso. Ele se fangu kwa wakao ke le afodi ka fangu kwa wakale atua. Mala import sala le mawal warehouse koru kala. Sama ele kai lava lea o te uinai. Ya oile nei taiao. Aya, Fatima ya lo tangata le nei taiao. Hallelujah. O te fola ile ala. Awa oilo o tua. Sa tamai fa ila fionga pa ia le tua le nei taiao. Amen. Lai aka mai chema aya. Mala import sala le mawal warehouse le mawe au. Ai o lo que fia mawa se fangu ka waka. E fia faya se mea mana ia mole keriso. E pe ona faya le nei tina. Aya, o fa yaku ile tua le nei taiao. Faki mai o le hanga o ka mawhai ngō iei mō oe lea tua le nei vai tau o le o langa malo wola tau mawhai. Sa maa o lama le nei e whala i le ala. E te a fio atu ai. Amen. Li ia le ali. Thank you Jesus. Thank you Lord. Li ia le tua. Ia o whea le tua. Patai tele lama nei tae au. E tele tangata o whapea mai. Ai lei wakea. Wa uma. Ai lei mawhai na ngala e te au. Ele me fai na ngala tangata kerisiano. Ia nei mea. Ai sia. E taito se mana tua lava. E mana tua lava tangata kerisiano. Mea na tupu ile keriso. Wa tato maua ile ona tanga. Amen. Fai maila ia wa a miokong. Amen. Ngala wa kupu ilunga e peo se pama. Wa la wala ola e peo se pama. Amen. Wa malosi. Amen. Wa o afa fika uli o ki ake oe wa ele malue lue ngō fie aisia se o oe te pama ni ngei kai au e ala faki mai alo pama ni ngei kai au ia e fola ile ala amen ai ke longana o isia sea fo iska haka mwhai o mawhaki menga ia me ko e fola ile ala amen ai sea nanga fo iu a fai o ka kupu ka wola ola ma o ka kupu kele ai ona mela ko e faki me e fua amen aga kele a small ngai amen ai
wa ve ka ua ni ka au a fai wa ve ka ua mapama ni tai au wa ve oi male arasi mai le panona wa e tupu tau ola ma o ta tupu tele le ma matango fiole tua ea au mai oi le ni tai au le ase mea te o fuatu i loa tua e te whaafitai ai lo na anga le ma lo na lofa wa ia tai mai lo fai ngā malanga ia ile nei tai au ia mo sa vali mai fo ia mene mo utamo e mo mai fo ia uia ia ile nei vai tau ole o langa o tato sa vali ai amene ai ese male matango fio le atua mai ava ai le pama ia o se symbolic lea ole malo si anga amene le malo si anga e me maula lo na e tupu tele amene e flourish amene outside e flourish le la amene so e pe ya o ma we plant ourselves inside your church, inside your family, but we flourish outside. Amen. Dale ubi ngole atala. Ayoi. So to oyo le pama tono la wekalesia. So to oyo le arasi to tono lo ainga. O awa mi o ma fatsonga flow. Lo plant ma fasusuma. Tupu ayata oro life effort outside. Ile entire community. Ungalai lo ai lo ka ua. Amen. Sepe ape amelele ke pa yakwe. Rika mali yo winga. Pape ka maka selele yo la kini. E kali me umale aka. Amen. Sepole se pa yakwa sisi ya mama kali ale aka. Weba ai lai lo flourish no boy. Amen. Ole apo se me ele atova mai e fa ko sila kenge sila kama me amen so siulunga li ale la wa ba ai ele tupu ola lo pama lo arasi ifa fort amen vi ale tua ai wana ngala ya te oi fati mai pe ni pama fati mai pe ale arasi mai ya te oi fola ile ala ya fio ile ke riso amen. Hallelujah. Lo tangata tu wi foi lalo. Amen. Say ya se fa fiole ke riso ya te. Amen. Hallelujah. Ni fa pe ka ni yo fa pe a fa yo wa ya. Amen. Wa le wo lunga I. Amen. Aya. Ai makwale mafaya ngasawe. Ese ifola le ala ya ke ya se ila ala ai ma se ya fiole ke riso. Amen. Vi ia le atua le nei tai au matango fio le upa le atua pa wana semen au mai le atua le nei weekend e sawanga inge o lo whawhitai le atua amene fa mai e tupu ola le tangata mi o tonu ia awa pela lo ke va aya pa yaki oyo ngai ke kupu ola ma e kupu kele amene o mea fo ia wai e fai lo fo ele tuolo na tamau ainga yanti o ile tino amene I meo tino o inga fo ele ke va pe ko ya e kupola ola yo kengela o le kupu kele ia o lona ainga le amene ia ai ku so le si kai le lo ele tangata o le tupu tele ia ba tupu la ola ai lo a tele tangata o amene nga fa fetai ai le o ngaka ile tua ona o amene yang apa ya kulole se kanga kaya ke ya pesunga malo lava malo ka si ainga malo lava fele kele o me matango fio fele ali sio ainga yang o ya masio kolu ai manguale o lo la u aya wa e lo a kule tuputele wa e lo a tule tupola ola le la tangata e mai le atua amene na e lo le ai o la se yang ya la ka mi o le atua wale mai e tupu a ola le tangata mi o tonu wema ai ringala a kongu a ka mi o ile tua ele se me la ka pole fua amene di ele ali aya kilinga pa ime le mo le tua ele ngaka fo ile o uso tua oi o lo ainga wa wo amene e ke fa ya ime ia e fa ai lo ai le male matango fio lo watua amen di ia le li o va kai da ple tua e pa me pele fio pa ia le tua ele mai se why not a mai se solo fanua to love poste povi e ti e yo ia amen e fa mai ole asini
ole tamai asini langa wema ai. Aka ko kalangoa le solo fanua. We talk about wars. Amen. Mo meo taua. Amen. E tato te tala noa I meo taua pe aka ko kalangoa I me pe nao solo fanua. Ai aka ko kalangoa lai le asini. O se manu e file mu. Tato baba ele kere asini si o tato watch no. Ai pe tato te research ma tato sue. Tato te maua mai e fo ini malama anga fala tele ai. O tato vilo amen. Ma le sila fia. Família olha fionga pa ia le tua. Amen. Hallelujah. Famai. Ti eti e atsoia ile asini. I ole tamai asini. It's not a big donkey. Amen. Ele o se donkey tele. Aya. Ole tamai asini. Wema ai. Fakule ole tua. Nangale mai ese sol fanua pe mais te povi po te mua e si ai le keriso awe au mai ala vale nei manu ole asini amen vi ele li o mea umane e pe ka ko kele manatu mamafa yai ai uma winga au mai e ia ho ai o tato loto le tala inga le keriso amen ina ia ho ai o tato loto le ia le faala tanga le tua pe tato te talia la pe le ai amen vi ele li praise God for my wa ngai so ye le asini e pe ta ele ta mai asini langa amen vi ele li aman ko fa mele fianga pa ia le tua o ka kala mai asini ka kala mai afa yange ka o ma fa manga o ye le li amen vi ele tua ke loe la nga so fo I ma la nga ine au na le tua le nei fo itala amen e ala ile asin amen o ke ka mala we fa akusa fo ile asin ya kia la mai wa la bos sama yasini o lo no tia la ma wi ai email le nei olanga amen ai le tua o te fia tupu tele mo tupu ola pe o pama male arasi aya o lo ngwa kia o kama asini amen o lo no tia ui I meo le nei olanga o lo no tia la ma le meo le itza amen ile itza le aya tu fale o merci amen ile itza le lo aya tu lo so lua e lo tu sta mai ni me va pega ke I kai o wi kai o nga ke ngwa kia o le pe o ke ngwa kia e pero kama asini aya fa mai su yena nga yo mai asin a fasiliane se spaian e mana o yaili we mai la o lo mana le tu ya o ma o nei tai out o lo mana mai le tu ya o se asini o no tia o te le fa pe a me o se asini o le ai point ya o le asini ai ava pe manui ai oe e te fa pe ne lava o lava o se asini yeah no worries ai o le te point o ya o nei tai out o la vole asini no tia aleva mai le se asini e ke le o le tama ya asini we vai la le tua e kai ya le o lang au no le man o le nge ya ka mai asini ya le man ele nga ka mai asini ale fo ya ngo kia le man amen aya ai o ina o fa tsanga ina lo wa fio mala fa tsanga le tua o ra vele o se tsanga tsami o ton e wa tupu ola ane awa sangat samio ton e peyo le arasi le panona amen vi ele li le nitsa yao o ve fa tailo o tua fa tailo wangalele fa tailo walofa o aya vi o por pese e lo o tua o aya ane amen e yo fatu lo golanga afa mo ka kala o ele tua o se asini no tia awa fa yo fa mana tunga me ya ta to te fa ye vai tai ni aya wale mo kakala oi wale mo kakala o mo kanga mo no tanga ile maliwo ke risto aya e fa mana tu pea e la ngona pea le mata ngo fie o me na fa yo ke risto ai se ai io e o ai o sai mali ona ole hanga le lei male lofo le tua amen. Oh, wonderful, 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 wonderful Jesus. Amen. Vi ale tua. Família le fionga pa ia ale tua. Amen.
a faila le kongu ka mio a bea o se asingi kongu wa mio wal mele ala ngongo kia au o se kama ya singi o ngale o kongu la wa mio ai pe tai na maliu keriso moa amene wo o mawaile malo longa wo o mawaile salotonga ai me le fionga pa ia le tua a bea o e pe o le pama e laula ola e tuputele e tupu mawalunga ma tupu telefo e pe ole arasi mai le panona amen e manui ai siowa isio ainga e manui ai lava low lava ainga wa ye kai mine atato se no fai sono atato ainga e mafakia ale kamarkinga pe mafakia fo iale tinai tama e mafatia i inga ya ka ko fanga le ula va vale ma me menga amen kako ki koe mafakia ya kako amen lai kako ke le mafakia mai fa foi o ai kako mafakia ai ko i le ko ki kia pe ole upole atu fa ya tavitsa tavitsa amen ai ku ma wale pelu lo ai amen o ma menga ku kupu ya tavitsa aya kako lo le matato tato fai tau le anga le ole atu ya tavitsa o io se au na au na tau tua mole atua amen so o me sa tupu ya tavita aya pa manuia ya ile atua amen so fa pena fo yo ta o tangata pe tonu ta mi o ile atua pe wole tonu fo ile tai ai yo ta o ile ona ta so fa ma la lalo ile atua a mai ta o faki mai oi faki mai lo tangata fo la ile ala ole ata o ta o ilalo amen ole ata ole ta o ilalo ile loto fa mawalalo e asa yo tava ai le mata mo fio ole atua amene ia fa pena ona ngale leile tua mo au ni neiva yaso au tato fa mana tina i foi popo ngal ke riso tama a foi vole se fa ala pasa te mawa mo oe e uai o a ole ali i le ala va se me mata mo fie sa te yo foi na mo ele tua wa ole nei amene mo oele li i fa sa taloina matuina ilalo le li i sama ai e fio ai numa amene ai sia ia over ai ile mata mo fio la o fio ile atai mi male atai a ofia tu pola ola pe le pam a ofia tu putele pe le a rasi mai le panona ia tu uina e a ilalo amene ia tu uina e lo tangata ilalo le tua ia ai se yo va ai le malu male sili esse o lau fio vene ia o se upuna nei taiawe fa malo si ai fo imoa anga le mai le tua au mai le upu moa o ke baba ai ya o ya tia amene le ngata wina wilalo luka loko ilunga wifo ilalo o ke mafaufaua Waile ele dress up ya telo sato ekalesia peo ekalesia metissima le e fa casa le fa yo la to pulo ai eselo admire no pulo amen anaitina ai akangwa wi wa kusala pele i fa ya pulo il mako ekalesia isamu ai walu lai kai lo mother in law wana me alo fa ngai au mai moa le tina so lua e kango mai pulo yang o kango le pulo le lotu kango fa nga amene ai esele manaya ka ke alwa le fa melo ka lo kole tu le pulo le fa pulo wa ngai la lo le malu amene fa pulo wa ngai la lo le malo vale fa pulo wa ngai la lo le fa mawalunga fa pulo wa ngai la lo le hostel ko alua fa pulo wa ngai la lo me fa le ko uma so fa penga la lo kai lo le me le wa fola ile ala amene le tua kuifo lava uilalo papulo lava uilalo le tua aya ai se e fio anga ilunga le tua se ia se io la ngona le mata mo fio la o fio wa aka kole ko yo foilalo ka ko kere ba ai fo inisi fa mangu yanga le tua amene so ele ngata fo ile e kele ame wa ko points mo a ole nei tai au ave a we fola ile ala ya fio ai lo wali wa fo yo se asini na no tia aya watatala wo mana o ya ile ali ia tia wo mana ole ali ia ti oi wo mana ole ali ia ti oi le mana ole ali lo fata faita ulanga ngaile o fa ngaina amen
Lai mga ole atu e vai lo fata fai tau langa. Whaonga, amene. Whaonga moia, amene. Dia leli. Le tua pa taile nei tai au. Wa lamo se asini sa no tia. E mana o ye leli. Yo e vai. Mga ole ali ia ti oi ma. Alwa kulio ka wa e. Mo foi lunga leli fa o la alo ela na. Fai nga malanga wa mga ole ala. Amene. Ala fa pe na ta o tangata. Amen. O me fai ke riso. Ye fai kongo ka ko ainga. Ala oi amene. Wangi me ngongo ki ai kongo lo ainga. Amene. Awale ai se me la pa singo i foi fafu. E mulia ya fafu. Tuat. Aya. Ka ke toka ka ika tonu lava lo ta itsa lo i fale. Amene. Lo ta lo so i fale. Amene. Le tua. Wangi me o ki sai ki ai ma. Male o. Ele o ki lia ya ki a ko kongo lo ainga pa mole. Di ia la o fio pa tai la wala ang. Bo e mana o ya tia tsala. E tsala o no tanga. Tsala ma fatianga. Aya. O que sai ka ke o pa kas. Makele estaba mani pa kasi la markeriso. Aya, le. Wa ule asini. Na no foi lu markeriso. Aya, lo ela na malanga pa atu. Amen. Ia vi ia le atua. Ala ule o ma ule nei tayao. Se no fa tu keriso te tonu ya te oi ma. Amen. Ina ia ma wai le. Sa tsonga male. Mafile mu. Amen. Ia. Pa mai la fionga pa ia le atua le matsa ngo fie. Ole nga lu nga na fa ia fa fine le keriso. Afa mai wa komu mumu ya so o fiangi ki a kongo mangi o la fa ya kwe e ngai kingala e ngai kinga fa ka wa angi mele le kongo o fa mai hey sa mali koi ole un kuko e amen hallelujah va mai ya va mo fa ki ole le ya so o ke riso ele ulu aya ngalo fa akawe kele ai kupe amene aya ole mewa ku ele atuele lotso al pafinde akaka ele fa mala pasa wa solo yai ole keriso ia ile la ulu akala mo foi ile la ulu ole mamalu ole tamaita amene o i foi ele this is where distinct ai kenge matama iko kongo le fionga pa ia le atuele tu se korinito ole kenge ai umino ngala ulu amene aya ale kama ia nga ole kenge umi al kama pu amene wala ia la fionga pa ia le atua me nga solo yai me vai le kawele mamalo le tamai tai olona la wow amen aya ngaku uai la no weva aila ngaku uai la le fa fingere nga ia amene se me va pegar lo que mongolia kuile le moa o le nei va yaso Pama ye fola le ala ila Obama. Amene. O ka ika le atua. Kong ya kuia ka ika inalo ai fio ai lunga le atua. Se isoli ange ka ika amene. Se io ka la ngonga le. Pa mau lalu. Pa pengana le mega fa eva fine. Olona la wow. Olona ma malu le amene. Pama ina ya solo ya ale kariso. Ile fa ma ngongi nge. Pe ya mo fa ya ai. Kalau kumul dressing table al malu fang ka ini maka ala le house ele kai nga ho al malu se le malu fang al passa le aya ole mea ba de lotso pa fine na ya avat fa yesa nga lu nga fai molonali ava mele so ya nga le fa ka o que le coupe amene va me que viso le va nga ko ngofu ele pa se nga fa ye o ko moa ale nei va fine wa ya fa ya me asili amen yo moa awale tai muanga lo tanunga amen ni yale atua le si me amata ngo fia ile sa no anga ke riso o fe lamba ya me ai la sala le ame ai lamba male gole nei va fine amen va ai la ya de ai ke le loa ma o le loa aya ale me wa fa ya le stangata mo le atua aya ai sa ule ko fa manguia ya ma yeso le neva fine hey o male au so ngi kongole sasa minga ma yo le me ame ai lo sala le ame lava male gole neva fine ale ka ko fai kawaya dan no ke eu ka ko fai kawai a ko ila wa au maya le lalo langa so pai ai le upu ale atua o lo o alu ai lava le gole neva fine male me na ia faia le mea matango fie na ia tuwina lo na tangata ilalo aya
Fai ele ngā luenga, ele ma fai ele ista ngā tona fai. Aya, ole ngā luenga na ia fai ai, na ia fa amanuia ai. Le atua ia te ia. Amen. Ina ia vea yo ia. O si tangata mi o ton. Ia tupu ala ola e peo le pama. Ia tupu tele e peo le arasi mai le panona. Amen. Vi ia le atua. Fafe fea langa o fi arasi mai le panona. Be a fai ele kua au ilalo. Be a fai ele kua lo tangata ilalo. Tu ua au ilalo. Iona avea le wa o matangata. Matangata, mas tangata mi o tonu. Le ngata e tupu ola ola. E tupu tele peo le arasi le panona. E se le matango fia. Ia vi ia le atua le nei tai au. Ava mai foi ia le afia pa ia le atua le foi mo mention aku tai mua. Fa mai oe o toina ni fale yova. E tupu ola ila to I loto wa. O lota to watu. Ave oi mas tangata tupu ola. Ia e manuia mai ai. Do ainga. Wai lava e o tua oi ma oi. Ia e manuia mai ai. Amen. Ele ngata foi lea. A fai mawalunga le alo e pama. Ai ka kokous. O te pala ai e fai sau kou fo ile le tua ia mawalunga. Amen. Ia mawalunga lo baba ai mas e mea e te ba ai tau lai ai le tua. E fa manuia ai le tua matali ai le tua nyati. Oi ma amen. Ia vi ia le tua le nei tai au. Fa manuia le tua le la fi amala tala le se anga tonu nyati. O le apu se mea wa. Fa manuia ai le tua nyati. O ala mai nei upu. Ia le o tango fo ia fa so ati oi. Ia manuia fo oi. Pe fan fa tu sai mo fan. A pe tele manuia se me ole o te tala no ai. E sa ulia le atu le tangata. Amen. Ai ele ke kai la tau o ma fa la fa me o po le fe o pa ia le tua. Amen. Ole o po le tua. Ele foi fua mai. E fa ele me fina ngalo ia le tua. Amen. E fai ale mea e fina ngalo ia lea. Lea tua e ale gana upu. Amen. E mea e pei ale kiona. Pa uifa le ele. E faso suina le ele. E tupu mai ai o meto. E fua. E vi ai le tua. So, po ai na mai ele manuia. E ave le tua na upu le ai le loto ma le fina ngalo. E fa manuia. Wai fo ie faso mai. Hai, e mo moli mai le tua e lo loto se upu. E mo boli mai esta ngata ea pa manuia mata pena ilo taita po yo langa ya de taita o se tangata e pe le pama pe se arasi mai le panona ya awa ia malona finangalo pa manuia le tsone nei tsaiao manuia le nei mayaso ya yesu le malanga pa tupu ma popo ngare keriso e anga ya tu ilona tanunga pa sa taloina malona tanunga ya pa pe malona tu so I fu man malo mai. Boleh atau tupu aya, tato te fa mana tu na pea. Ona o mea na tato lawai te fa o tanga. Mana wia o tato yai, ko mana le tu nei tu aso. Ia fo ia te ia na lava vi inga. Ia tu mau le fa tau va ayo tato tangata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Vi ia le li. Join millions sending money abroad with Wise. Yeah. Download the Wise app today. Saya se foi le sungan fa atsono. Ia ele ngata foi le ole. Le por kalame matsango fie. Ia ilea so male aso tato te. Fe mulu au foi ai. Ia awale atsono no na vikinga. Ia familia le to nei bayaso. Ala patela tu la moto. But we are nei bayaso. Ia agaya tu de sensa. Ia le li. Thank you Lord. Ile mauta Olo utama Olo utama Santa Oma Dia ile mauta Atsaila wapo Ya wa Pasono ya ole suale ni kanao Kama mole la wanga paia Ya ayo loto na pina malo Atsailo wa mai Atsaile le tseme uma Voy a hacer ir a pasar yo mato sangato Amen amen hey ile monta ile fia alo pateleatu ile ai no le sua aya wala mpayo na sa o so suapa ya olo na ya ole ko next time God bless you
to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy. Everything's alright. Everything's alright. In my Father's house, oh yeah. Oh, everything's alright. In my Father's house, oh yeah. Joy, there is joy. Yeah. Yeah, let's do it. Hey. Yeah, let's do it. Valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack, bills stack high, friends act strange, storms in my life, feel the wind and the rain, but I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry, door wide open, love never runs out, step through the word, that's what faith's about, prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone, table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Grace pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy, where there is joy, there is joy, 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 joy. God bless you all. Hallelujah. Thank you, Jesus.